Ese trofeo Super Boogie Boogie va a venir con papi. Yeah, yeah. Mirad mis pasos. ¡Esto es increíble! ¡Nunca había visto olas así! ¡Esta es la mía! ¡Esto es una pasada! He podido presenciar cómo un ovni se estrellaba sin dejar supervivientes. El sueño de un intercambio de culturas se ha desvanecido. ¡Un momento! Parece que aún hay alguien vivo dentro del ovni. ¡Increíble! Yo voy a realizar el primer contacto en directo con un alienígena. Señor alienígena, ¿cómo se siente al ser el único superviviente? Este es un momento único. He contactado con un alienígena, algo que la señora Smithy nunca ha logrado. El alienígena me está invitando a que suba a su nave. ¡Qué olor más asqueroso! Y además, no veo nada. ¡Ya eres mía! ¡Qué terrícola más curioso! Cambia de color y hace sonidos muy extraños. ¡Qué peste! ¡Calla! ¡No quiero peinarte! ¡Hueles mal! ¡Y tienes un pelo horroroso! ¡Ah! ¡Maldita bola viscosa! ¡Todo es culpa tuya! ¡Estoy harta de vosotros! ¡Esto es una guarrada! ¡Echo de menos la fábrica! ¡De sebo! ¡Canasta! ¡Soy el mejor! ¡He ganado! ¡Qué poca gracia que tiene! Pero será guarro el tío. Echarlo ya de mi escenario, así no hay quien triunfe. ¡Oh, Dios mío, qué pestazo! Oiga, este jacuzzi no tiene burbujas. ¿Ya qué? He dicho que no tiene burbujas.
Ah. ¿Qué pasa con las burbujas? ¿Qué pasa? ¡Ah! ¡Los... ¿Qué está pasando? ¡Qué horror! ¡Qué asco! Suerte, amigo, que la peste no ha entrado aquí dentro, ¿eh? ¡Auxilio, me ahogo! ¡Qué peste! Oye, atención, cariño. ¿Quieres que le salpique agüita? ¿Quieres pagar, gordito? Esto no es un juego. Yo estoy trabajando. ¡Oh, rápido! ¿Qué significa? Quiero casarme contigo y vivir para siempre en este paraíso. ¡La carrera! ¡Deben ir hacia la salida! ¡Tengo que... ¡No! ¡Esperadme! ¿Pero qué diablos pasa aquí? ¡Ajá! ¡Ya os tengo! ¡Apártate de mi camino, perdedor! ¡Dejadme, pandilla de idiotas! Y uno, y dos. Nos agachamos. Estos no son algo raros. Y uno, y dos. Nos agachamos. Y tres, y cuatro. No toleraré pedos en mi clase. Sí que te aguantas. ¡Abuela! ¿Pero cuántos ojos tienes? Abuela, eres una cerda. Abuela, qué nariz más grande.
Doctor, espere un momentito, no me anestesia. Esta es la mejor clínica del mundo. ¿Usan cloroformo de última generación? ¿Anestesia molecular?